Nyob zoo ib tsoom niam tsoom txiv tsoom phooj ywg hmov thiab tshua, hnub no kuv rov npaj tau ib tsab xov xwm hais txog ntawm tus kab mob COVID 19 uas yog nyob rau Nyab Laj teb chaws hnub tim xiab 3 lub 9 hlis xyoo 2020 no. Kuv yuav rov qab los tham txog seb tus kab mob COVID 19 no lub sij hawm no nws nyob rau Nyab Laj teb ho mus zoo li cas lawm. Yog li thov caw ib tsoom niam tsoom txiv tsoom phooj ywg hmov thiab tshua nej los koom nrog kuv thiab los mloog seb tus kab mob no ho nce mus thiab mus zoo li cas lawm. Nyob rau hnub no xiab 3 lub 9 hlis tag kis no thaum sawv ntxov, tsoom kws kho mob tau xa xov xwm los hais tias nyob rau tag kis no tsis muaj cov raug kab mob COVID 19 lawm. Tam sim no nyob rau Nyab Laj teb muaj raws li 671 tus neeg uas raug kab mob tseem tab tom kho mob rau tsev kho mob loj. Yog li suav txij li hnub 25 lub 7 hli los txog tam sim no cov raug kab mob tshiab uas yog zaum thib ob no ces yog 551 leej neeg. Cov tib neeg raug muab cais coj mus soj ntsuam seb puas muaj kab mob yog li 63,651 leej neeg. Nyob rau 63,651 leej neeg no muaj 1,009 tus neeg raug muab cais nyob rau cov tsev kho mob loj uas raug nom tswv soj ntsuam seb puas muaj kab mob. Yog li nyob rau 63,651 leeg no muaj li 15,948 leej neeg tau muab cais soj ntsuam nyob rau cov tsev kho mob uas me nyob ze ntawm lawv tog vaj tog tsev. 46,693 leej neeg tau muab cais nyob rau hauv tsev uas tsis pub tawm mus rau sab nraud tsam kis mob rau luag lwm tus uas yuav raug nyob hauv tsev es cov nom tswv lawv soj ntsuam seb puas muaj mob raws li tias yog 14 hnub. Yog li suav txij zaum teb chaws Nyab Laj rov raug kab mob los txog tam sim no, teb chaws Nyab Laj tau kho zoo li 746 tus neeg uas raug kab mob. Yog li cov neeg raug kab mob suav txij thawj zaug los txog zaum no ces twb nce txog li 1,046 tus neeg lawm. Nyob rau lub nroog Đà Nẵng kuj tau hais tias txij tag kis hnub xiab 4 lub 9 hlis lub nroog Đà Nẵng no yuav xét nghiệm uas yog yuav coj cov tib neeg nyob rau lub nroog no xws li tias ib tsev neeg ces yuav xét nghiệm ib tug seb puas muaj cov uas tseem muaj tus kab mob no nyob rau hauv lub cev. Yog li cov yim neeg nyob rau nroog Đà Nẵng yuav tau tso ib yig ib tug neeg coj mus rau tsoom kws kho mob tso ntshav soj ntsuam seb puas muaj kab mob. Yog nyob rau yim neeg twg uas muaj tus kab mob no ces tsoom nom tswv thiab tsoom kws kho mob yuav tuaj muab lawv cais tsis pub tawm mus rau sab nraud tsam kis kab mob rau hauv lub nroog loj uas yog nroog Đà Nẵng no. Tsis tas li ntawd los tsoom nom tswv thiab tsoom kws kho mob nyob rau hauv lub nroog Đà Nẵng no lawv kuj tseem tsis tau pub cov tsoom laj pej xeem no mus rau lwm lub nroog thiab mus nyob coob coob tsheej pawg uas rau tiam sib tham nyob rau ntawm tej tog kev lossis hauv vaj tse uas coob coob neeg ntawd, vim rau qhov hais tias hauv lub nroog no yog lub nroog uas muaj kab mob coob tshaj plaws. Yog li tsoom nom tswv los lawv yeej txhawj kawg nkaus li thiab lawv thiaj li tau nrhiav txhua txhua txoj hau kev los tiv thaiv tus kab mob no. Nyob rau tsis hais ntawm lub nroog Đà Nẵng los yog nyob rau Nyab Laj teb chaws, lub sij hawm tam sim no yog lub sij hawm uas cov tub ntxhais hluas rov qab mus kawm ntawv zom zaws. Yog li tsoom nom tswv thiab tsoom kws kho mob nyob rau lub teb chaws no los yeej tau txhawj tshaj plaws li. Tsis tas li ntawd lawv tseem hais tias kom cov tub ntxhais cov me nyuam no rov qab mus kawm ntawv mas yuav tsum tau ntoo ntaub npog yus lub qhov ncauj qhov ntswg kom zoo li zoo tau. Tsis tas li los cov uas nyob rau hauv nroog no lawv twb tseem tsis tau pub mus kawm ntawv uas yog mus nyob kawm kiag rau ntawm tsev kawm, es tseem tab tom kawm ntawv uas yog kawm online. Nyob rau Nyab Laj teb chaws, Thaum thawj thawj zaug uas raug tus kab mob COVID-19 no, lub sij hawm ntawd yog lub sij hawm uas noj peb caug tag nrho uas tsoom tub ntxhais hluas tab tom kawm ntawv. Yog li tsoom nom tswv nyob rau lub teb chaws no, lawv twb tau tso cov me nyuam cov tub ntxhais hluas uas kawm ntawv no so tau ob peb lub hlis lawm. Yog li nyob rau tam sim no tseem tab tom yog lub sij hawm uas sawv daws mus kawm ntawv zom zaws. Yog li ntawd tsoom nom tswv nyob rau lub teb chaws no lawv yeej tau txhawj kawg nkaus hais tias tsam lub sij hawm rov qab mus kawm ntawv coob coob ua ke txawj kis kab mob. Yog thaum cov kab mob no txawj sib kis coob thiab txawj sib kis mus deb lawm uas nyob rau txhua txhua lub nroog lawm, ces yuav ua rau tsoom kws kho mob tau txhawj thiab tsis muaj txoj hau kev los tiv thaiv tsam txawj kis coob coob rau ub rau no. Yog li ntawd lawv thiaj tau hais tias cov nroog loj ces yuav tau kawm ntawv online. Tam sim no cov neeg tuag vim kab mob COVID-19 nyob rau Nyab Laj teb chaws ces twb yog li 35 leej neeg tus neeg tuag vim kab mob lawm. Tiam sis feem coob cov neeg tuag no yog cov laus laus uas nws yeej muaj nws tus mob nyob rau hauv nws lub cev, yog li nws thiaj li tau tag sim neej thaum uas los raug tus kab mob COVID-19 no lawm. Yog li nyob rau lub teb chaws Nyab Laj tsoom kws kho mob thiab tsoom nom tswv lawv yeej tau txhawj thiab lawv yeej tau nrhiav ntau txoj hau kev los tiv thaiv uas hais tias kom tus kab mob no nws tsis txhob kis coob coob mus rau ub rau no. Yog li ntawd cov kab mob COVID-19 nyob rau teb chaws Nyab Laj kuv tsuas los muab tham li no xwb.